dua ko. Anu reo jam 4 subuh. Lain.